सर्वेभ्यः व्योम-संस्कृत-पाठशालायाः लघुसिद्धान्तकौमुदी द्वितीयभागे त्रयस्त्रिंशः वाग्वर्धिनी वर्गः। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयं। नत्वा सरस्वतीं देवीं शुद्धां गुण्यां करोम्यहं पाणिनीयप्रवेशाय लघुसिद्धान्तकौमुदीम्। आदौ अष्टाध्यायीं पठामः। मैथिली भगिनी। नमस्ते भगिनी। अच्छी विभाषा परेश्च घाङ्कयोः संयोगान्तस्य लोपः रात्सस्य धिच झलो झलि ह्रस्वादङ्गात् इट ईटि स्को संयोगाद्योरन्ते च चोकुः होडः दादेर्धातोर्घः वा द्रुह मुहश्नुः स्निहाम् न होदः आहस्तः व्रस्ज ब्रस्ज सृज मृज यज राज ब्राज चशांशः एकाचो बशो बश् जशन्तस्य स्दोः ददस्तथोश्च झलां जशोन्ते शशस्ततोर्दोदः षडोकसि। सम्यक्। पार्वती नटराज। अचिविभाषा परेश्च घाङ्कयोः संयोगान्तस्य लोपः रात्सस्य धिच झलो झलि ह्रस्वादङ्गात् इट ईटि स्कोः संयोगाद्योरन्ते च चोकुः होढः दादेर्धातोर्घः वा दृह मुह श्नुः स्निहां न होधः आहस्तः व्रष्ट भ्रष्ट सृज मृज यज राज भ्राज छशांशः एकाचो बशो भष जशन्तस्य स्धोः दधस्ततोश्च झलां जशोन्ते झषस्तथोर्धोधः षडोकः सि। सम्यक्। धन्यवाद। महालक्ष्मी भगिनी। नमस्ते। विद्वान् विद्वांसौ हे विद्वन् वसो सम्प्रसारणं वस्वन्तस्य भस्य सम्प्रसारणं स्यात् विदुषः वसुस्रं इति दाह विद्वद्भ्यां पुंसोऽसुं सर्वनामस्थाने विवक्षिते पुंसोऽसुं स्यात् पुमान् हे पुमन् पुमांसौ पुंसः पुंभ्यां पुंसु ऋदुषनेत्यनං उशना उशनसौ अस्य सम्बुद्धौ वा अनन् नलोपश्च वा वाक्ष्यः हे उशन हे उशनन् हे उशनः हे उशनसौ उशनोभ्याम् उशनस्सु अनेहा अनेहसौ ए अनेहः वेधाः वेधसौ हे वेदः वेदोभ्याम्। धन्यवादः। धन्यवाद। श्यामला रामचंद्र। नमस्ते। अदस औसलोपश्च अदस औकारान्तादेशः स्यात् सौपरे सिलोपश्च तदोरिति सह असौ तदा त्यदाद्यत्वं वृद्धिः अदसोसे दादुदो मह अदसः असन्तस्य दात्परस्य उतूतौ स्तः दस्य मश्च आन्तरतम्यात् ह्रस्वस्य उः दीर्घस्य ऊः अमु जसषि गुणः एत ईत् बहुवचने अदसः दात्परस्य एत ईत् धस्य च मह बह्वर्थोक्तौ अमि
पूर्वत्र सिद्धम् इति विभक्तिकार्यं प्राक् पश्चात् उत्वमत्वे अमुम् अमू अमून् मुत्वे कृते द्विसंज्ञायां न भावः न मुने न भावे कर्तव्ये कृते च मुभावः न सिद्धः अमुना अमूभ्याम् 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 अमीभिः अमुष्मै अमीभ्यः अमीभ्यः अमुष्मात् अमुष्य अमुयोः अमुयोः अमीषाम् अमुष्मिन् अमीषु। सम्यक्, धन्यवादः। धन्यवादः। अस्मिन् सप्ताहे यदधीतं तस्य पुनरावर्तनं कुर्मः. So we will try to quickly recollect the forms and prakriya that we studied this week. So we studied sakaranta pullinga shabdas. Right? So in sakarantas, the samanya shabda is actually vedhas, which he takes at the end. He is starting with vidvas shabda, which is a vishesha shabda. Vishesha shabda in that it is vasu pratyayanta. So shatru replaced by vasu. It is a ugit shabda. Because of ugit, there is ugiracham sarvanama sthane dhatoho. Num is added. When you have num, there is nakara and sakara. So there is a sanyoga. So santa sanyoga. So santa mahata sanyogasya ityanena dirghaha असंबुद्धौ सर्वनामस्थाने. अतः विद्वान् विद्वांसौ विद्वांसः विद्वांसं विद्वांसौ. In sambuddhi there is numagama but no dirgha, so we have he vidvan. In bhasanya there is a sutra which says vasoho samprasaranam, because of which the vakara of the vas gets replaced by u. So vidu as, then samprasaranacha iti purva rupam, then shatvam bhavati. So we have vidushaha vidusha vidushe. In padasamnya, right, there is a special sutra vasusram sudhvam svanaduhandaha, in which the sakara of vidvas gets replaced by dakara. So we get vidvadbhyam. Right? So this prakriya and the sutras are common to other shabdas. They are not very popular in normal conversation, but in literature we find many such prayogas. Okay, so words like uchivan, sedivan, papivan, upeyivan. So there are lots of these shabdas which are derived by adding kvasu pratyaya to dhatus. It's a special pratyaya which is added in the sense of litlakara. So gatavan ityartha, that upeyivan ityasya upagatavan ityartha bhavati, litlakarasya artha, but all those are included in vas. Okay, so we will have forms like, say, nishedivan, nishedivamsau, nishedivamsaha, nishedivamsam, nishedivamsau, nishedushaha. So nishedushim asana bandhadhiraha iti prayogaha kalidasasya raghuvamshe asti. Nishedushi is similar, nishedivas followed by a stri pratyaya, which also gives bhasamnya, and therefore there is a samprasaranam, vasoho samprasaranam iti samprasaranam bhavati. Yeah? So all such shabdas are similar to vidvas. It is not a single shabda. Vasvantanam sarvesham shabdanam samanaritya rupani bhavanti. The next shabda we saw was the pums shabda. So in pums there is a special sutra called pumsaha asung, which gives an adesha called as. Instead of sakara we get as. So pumas iti bhavati. Once we get pumas, we have atvasantasya cha dhatoh. Num because it is ugit, and atvasantasya cha dhatoh. Sorry, not atvasantasya. Pumas it is sthite, because it is ugit and num, we have santamahataha sanyogasya ityeva dirghaha. Atvasantasya cha dhatoh applies only when it is not ugit. Okay, always remember in sakarantas,
So if it is ugit, there will be num and dirgha by santamhatas sanyogasya. If it is not ugit, no numagama, dirgha only in supratyaya by atvasantasya sadhatu. So here num and dirgha in all sarvanamasthana, puman pumamsau pumamsaha pumamsam pumamsau. Sambuddhi gets num but no dirgha. Asung and num, both of them apply. So in bhasamya, just this is not pumsaha. Nashtapadantasya jhali ityanena anuswaraha. We have pum, s and as. So here it is apadanta. Because it is apadanta, nasya masya cha apadantasya jhali pare anuswaraha. So nashtapadantasya jhali ityanena anuswaraha bhavati. Whereas when there is padasanya, so padante sakarasya lopaha, sanyogantasya lopaha. So the remaining makara gets anuswara by monuswaraha. Padantasya masya anuswaraha hali, followed by an optional parasavarna. Therefore, rupadvayam siddhyati. Okay. So next we move on to normal, sakaranta shabdas like Vedas. So there again you have two words which have only special form only in pratyaya. One is ushanas, right? So ridushanas prudam so neha sancha ityanena anang ityadeshaha bhavati, right? So we get ushanan, ushana and an, which becomes ushanan. So sarvanamasthane cha sambuddhau iti upadha dirgha. So ushanan, then you have sulopa, nalopa, so you get ushana. In sambuddhi, there is a vartika which gives optional anang and optional nalopa. So we get ushana, ushanan, ushanaha, three forms. So everywhere else it is like a samanya sakaranta shabda. So padasamyayam there is sasajushoruhu and hashicha iti utvam bhavati. So ushanobhyam ushanobhihi. In sup we have sasajushoruhu kharvasanayor visarjaniyaha, followed by vashari and visarjaniyasya saha. So ushanassu ushanassu iti rupadvayam in saptami bahuvachana. Very similar is anehas shabda. The only difference is that anang happens only in su. Ridushanas prudam so neha sancha. Sambuddhau anang na bhavati. So you get he aneha. Everything else is similar to ushanas and vedhas. So in vedhas, which is the normal template for sakarantas, so we have atvasantasya cha dhatoho iti upadha dirgha only in asambuddhi su. So vedhaha, vedhasau vedhasaha, vedhasam vedhasau vedhasaha, only varna melana everywhere. So in padasamya we have sasajushoruhu hashicha adgunaha or sasajushoruhu kharvasanayor visarjaniyaha, vashari and visarjaniyasya saha. So all normal sakarantas like chandramas, sumanas, purodhas, all of these behave like Vedas. The last shabda of the prakarana, halanta pullinga prakarana, is adas, which is a sarvanama samyaka shabda in the tyadadigana. Yadtad yadetad idam adas. Right. So normally everywhere we have tyadadina maha and atogune, which gives ada. Right. Except in supratyaya there is an apavada sutra, adasaha au sulopascha. So adas, sakara is replaced by au. So it becomes ada au. Adau, supratyaya is deleted. Adau ityatra tadosasavanantyayohu ityanena dakarasya sakaraha bhavati. So asau. Then adaso ser dadudomaha, the most important sutra for
adas. So daha maha, dakarasya sthane makaraha, dat u, dakarat parasya ajvarnasya sthane ukaraha. So everywhere the is replaced by ma, the letter after the is replaced by ukara, which is either rasva or dirgha depending on the letter. Say in ada au, adau iti bhavati. So au is dirgha, so we have amu. So ada bhyam, supicha gives dirgha adabhyam, so dirgha to give amu bhyam. Whereas ada adam, there is hrasva amum, amuna. So we have, this is a special case where we do adasoser dadudomaha, amu and a. There is a special sutra, na mu ne, na bhave kartavye krite cha mutvam na asiddham. So because this is not asiddha, the amu, the ukaranta, is perceived by Sheshoghyasakhi, because of which it gets a ghisamya, which brings in the na adesha by ango nastya, amuna. Right? The others, sarvanamnas, mai, asinyo, smatsminau, all those apply. In bahuvachana, we have an apavada to adasoser dadudomaha, which is eta id bahuvachane. In bahuvachana, ekara is replaced by ikara, and except in shas, in all bahuvachana pratyayas we get a. Right? In jasa she, so ada e becomes ade, which gets me ami. So in ada bhis, bahuvachane jhalyet, so adebhihi becomes amibhihi. Similarly, adebhyaha becomes amibhyaha, adeshu becomes amishu. Everywhere bahuvachane jhalyet. In am, we have ami sarvanamna sut and bahuvachane jhalyet. So adesham becomes amisham. So that is about the adas shabda. Any questions? So adasa au sulopascha, why can't the lopa happen with halnyabhyo dirghat sutisya praktam hal, and then au adesha can happen later too? The thing is, if we don't have adasa au sulopascha, the default karya which will happen is tyadadina maha. You cannot prevent it because it is in the tyadadi gana. It will get tyadadina maha. So you will have ada a s, atogune you get ada s. Now it is no longer halanta. Halantatvam nasti ityataha halnyadina sulopaha na bhavati. Adaha iti rupam syat. Tatra satve krute kim asaha iti prayaha bhavati. You cannot apply halnyabhyo dirghat because there is tyadadina maha. Adasaha asehe dadu damaha. Asehe padasya kim patram. So that is what, wherever we have the sakara, like in asau itself, right? In asau, if we do adasaha dadu domaha, that is assuming you don't asehe. There is no dakara. I will look into it and get back to you. Right? Adasoser dadudomaha asakarasya. Okay. Tasya vishaye asehe. I will look into the vyakyanas and get back to you. Na mu ne is ne vishaya saptami. Am. Na bhavasya vishaye atayeva krite kartavye cha mutvam na asiddham ityuchyate. Okay. Okay. So there is a question, interesting. Why is it adas when the dakara is not heard in any form? Instead, it should be amas. So the pratipadika itself, why are we taking it as adas when none of the forms here have that dakara at all? Can we start with the, the pratipadika itself as
amas, right? Where everywhere dasya sthane maha, right? So there are multiple things. One is we do hear the dakara in napumsakalinga. Adaha, amu, amuni. Okay. Tatra adaha ityatra dakarasya shravanam bhavati. The second thing is you can have say a pratipadika like amas. Okay. There again to determine where to have that hrasva ukara, where to have the dirgha ukara, where to have the ikara, it's a bit difficult, like to distinguish it, right? That could be one of the reasons. But I mean, it is not true that dakara is not heard in any form. There are forms like adaha, and there is a form with akach pratyaya, right? Adakas. Okay. So tatra shravanam bhavati. So that is all I can think of and I will see if there are any more reasons for it. It's an interesting question. Etayid bahuvachane. Here is bahuvachane, the bahuvachana samnya by supaha. The bahuvachana pratyaya. Right. So supas tinastrini trini. There we have eka dvi bahuvachana. Tani ekavachana dvivachana bahuvachanani ekashaha. So it is the same thing. So there is another question. The Pratipadika itself is an artificial construct as it is not used anywhere in the language. No, actually, because in all samasta padas, we do hear the Pratipadika, right? So the Pratipadika form is heard as it is in the samasta pada. In case of dhatus, especially the upadeshika form of dhatus, can be treated as an artificial construct because it has additional letters added for specific purposes, etc. And it may not always resemble the form. But for Pratipadikas, we do hear most Pratipadikas in the Samastapada form. So it's very evident. It's only a few cases where there is such a modification that this. We have to think. I cannot off the hand think of any Samastapada with others as the Purvapada, right? So that if say for example anchati iti asti adanchati adadriyach, yeah, that is adaha anchati. There we have again the adesha is there. There also dakara is heard, correct? Adadriyach shabda. So is there any other common one? I don't know. So there are definitely cases why adas is taken as the pratipadika. So namune ityatra na ityasya ne iti saptami katham iti dattam asti. Na and saptami pratyaya is e, right? Na plus e is ne. Santamahataha sanyogasya. Does the sutra apply for dhatus also or only for pratipadikas? Like shansu stutau. See, that dhatu should come as a pratipadika. I mean, because santamahata sanyogasya is asambuddhau sarvanamasthane. So this sutra can apply only in the context of sarvanamasthana pratyayas, which is the sut. So for that, the dhatu, if there is a sanyoganta dhatu, but what happens is for shansu or whichever these dhatus, to make it a pratipadika, we need to add quip. Usually quip is a pratyaya added, sometimes quin. So in either case, aniditam hala upadhaya kingiti ityanena tasya nakarasya lopaha bhavati. That nakara, if there is original dhatu which has nakara sakara sanyoga, that will not come into the pratipadika stage because it will be deleted as soon as we add quip. Okay, so I don't think there are such cases. Okay, agre gachamaha arasoser dadudomaha iti sutrartha. Ye vaktumichanti hastam nayantu. Nobody? Martham.
समयः नासीद् वा? Yes, it was uploaded, I think, on time last week. Namaste. I will do. I will do it. Uchyata. Namaste. Sutartah. Adaso seir dadu daumaha iti. Padachedaha adasaha shashti ekavachanam. Asehi iti shashti ekavachanam. Daat panchami ekavachanam. U pratama ekavachanam. Daha iti shashti ekavachanam. Maha iti pratama ekavachanam. Anuvrittihi nasti. Idam ekam mutva vidayakam vidisutram. Adaso santasya दात परस्य ऊदूतौ स्तः दस्य मश्च इति लघु कौमुदी अर्थः अदस् शब्दे यदाद्यत्वे संदौ च कृते अदौ अदम् अदाभ्याम् इत्यादिषु दकारस्य मकारादेशः दकारात् परस्य स्वरस्य उकारादेशः स्यात् आन्तरतम्यात् ह्रस्वस्य उकारः दीर्घस्य ऊकारः च भवतः अत्र उदाहरणार्थं उदाहरणद्वयं पश्यामः अदस् शब्दः चतुर्थी एकवचनं ने प्रत्यये परे यदादिनामः इति अत्वम् अतो गुणे इति पररूपम् इदानीम् अद ये इति स्थिते सर्वनाम्नस्मै इति स्मायादेशः भवति इदानीम् अदसो सेर् दादु दोमः इत्यनेन दकारस्य मकारादेशः दकारात् परस्य ह्रस्व अकारस्य उकारादेशः अमुस्मै इति सिद्ध्यति शत्वेन अमुष्मै इति अन्तिमं रूपम् द्वितीय उदाहरणमस्ति द्विवचनस्य चतुर्थी द्विवचने प्रत्यये परे अदस्भ्यां पुनः त्यजाद्यत्वे पररूपे सुपि च इत्यनेन अङ्गस्य दीर्घे च अदाभ्याम् इति स्थिते अदसो सेर् धातु दोमः इत्यनेन दकारस्य मकारादेशः दकारात् परस्य दीर्घ आकारस्य ऊकारादेशः अमूभ्याम् इति अन्तिमं रूपं भवति एवम् अन्येषु रूपेषु अमू अमुम् अमुना इत्यादिषु एकवचन द्विवचन रूपेषु प्रकृतसूत्रस्य प्रवृत्तिः तत्र द्वितीया बहुवचने अपि तत्र सूत्रस्य प्रवृत्तिः अस्ति इति मम अवगमनं सम्यक् तत्र पदविभागः प्रदर्शितः अदसः असेः तत्र महोदयेनैव तदा पृष्टम् असेः इत्यस्य किं प्रयोजनमिति तत्र अदस्यति इति उदाहरणं दीयते अधः आत्मनः इच्छति इत्यर्थे तत्र क्यच् सुपात्मनः क्यच् इति क्यच् प्रत्ययः तत्र अदस् य इत्यस्ति तत्र अदस्य तत्र सकारः अस्ति चेत् अदस् शब्दस्य सकारस्य त्यदादीनामः इत्यनेन विभक्ति प्रत्यये परे एव सकारस्य अत्वं भवति यदि तथा नास्ति तद्भिन्नः प्रत्ययः विभक्ति भिन्नः प्रत्ययः यत्र अस्ति तत्र सकारः श्रूयते सकारः अस्ति चेत् इदं न भवति किं न भवति अदसोसेर् दादु दोमः इति न भवति अतः अदस्यति इत्येव रूपं भवति अस्तु इदानीं पदविभागः अनुवृत्तिः सूत्रार्थः उक्तः तत्र उदाहरणानि प्रदर्शितानि ह्रस्वस्य दीर्घस्य उभयं प्रदर्शनीयम् सम्यक् अग्रे अस्तु so there are people who say hand raise symbol is not seen you can just drop in a chat message if you would like to tell Sai Navya सूत्रार्थः नमुने नमुने इति सूत्रं नाभावे कर्तव्ये कृते च मुभावः नासिद्धः इति सूत्रार्थः अस्य उदाहरणं पश्यामः अदस् टा प्रत्ययः त्यदादीनामः इत्यत्वे अतो गुणे इति पररूपे अद आ इति स्थिते अदसोसेर् दादु दोमः इत्यनेन असान्तस्य अदस् शब्दस्य
दकारस्य मकारः अकारस्य च ह्रस्वस्य उकारः अमु आ इति भवति। अधुना अमु इति ह्रस्व उकारान्तम् अङ्गमस्ति, अतः शेषोऽख्यसखि इत्यनेन अस्य घिसंज्ञा भवति। अतः आङ्गो नास्त्रियाम् इत्यनेन प्रत्ययस्य नादेशः क्रियते, अमुना इति रूपं सिद्ध्यति। शेषोऽख्यसखि इति सूत्रस्य अर्थः अनदीसंज्ञौ ह्रस्वौ या विदुतौ तदन्तं सखिवर्जं घिसंज्ञं स्यात् इति। अत्र तु अमु इति अनदीसंज्ञः ह्रस्वः उदितङ्गम् अस्ति, अतः तस्य तत्र घिसंज्ञा तु भवति, किन्तु घिसंज्ञासूत्रं तु सपादसप्ताध्याय्याम् अस्ति, नमुने इति सूत्रं तु त्रिपाद्याम् अस्ति। क्षम्यताम्, आदसोसे दादुदोमः इति सूत्रं तु त्रिपाद्याम् अस्ति। अतः तत्र शेषोऽख्यसखि इति सूत्रस्य दृष्ट्या तु अदसोसे दादुदोमः इत्यनेन कृतं मुत्वं तु न दृश्यते, अतः तद्दृष्ट्या तु अद आ इत्येव अस्ति, अतः तत्र घिसंज्ञा न भवति। किन्तु तदर्थं अनेन सूत्रेण उच्यते न मुने इति। नाभावे कर्तव्ये मुभावः न असिद्धः इति। अत्र नाभावः करणीयः अस्ति आङ्गो नास्त्रियाम् इति सूत्रेण, अतः तत्र अदसोसे दादुदोमः इति सूत्रेण कृतं मुत्वम् असिद्धं न भवति। अतः तत्र अमुना इत्यत्र घिसंज्ञानुगुणं तत्र आङ्गो नास्त्रियाम् इत्यनेन नादेशः क्रियते। नाभावे कृते नमुभावो नासिद्धः इत्यपि उक्तं। तत्र कृते इत्यस्य किं प्रयोजनम् इति चेत्, नाभावे कृते सुपि च इति दृष्ट्या मुत्वम् असिद्धं भवति। सुपि च इत्यस्य दृष्ट्या तु अधुना अद आ इत्येव अस्ति। आ इति ययादिः प्रत्ययः अस्ति, अद इति अदन्तम् अङ्गम् अस्ति, अतः तत्र दीर्घस्य आपत्तिः अस्ति। तन्निवारणार्थम् उच्यते यत् नाभावे कृते अपि तत्र मुभावः सिद्धः भवति। अतः सुपि च इत्यस्य दृष्ट्या अमु इत्यत्र अदसोसे दादुदोमः इति कृत्वम् उत्तम तु दृश्यते। अतः तत्र अतः अङ्गस्य दीर्घः न भवति, अत्र अदन्तम् अङ्गं नास्ति, अतः तत्र नाभावे कृतेपि तत्र अदसोसे दादुदोमः इति कृतं मुत्वं सिद्धं भवति इति अनेन सूत्रेण उच्यते। एवम् अमुना इति रूपस्य सिद्धिः भवति। सम्यक्। तत्र प्रसङ्गः कुत्र अस्ति? पूर्वत्रासिद्धम् इति उक्त्वा तत्रैव न मु ने, मु न असिद्धं ने नाभावविषये इति। तत्र कृते कर्तव्ये च इति उभयं प्रतिपादितं। कर्तव्ये असिद्धत्वं नास्ति, कृतेपि असिद्धत्वं नास्ति। अपि च अत्र सूत्रारम्भसामर्थ्यात् तत्र इदानीं घिसंज्ञकसूत्रं प्रति असिद्धं न सम्यक्, सुपि च इति सूत्रं प्रति अपि असिद्धत्वं नास्ति सम्यक्, किन्तु टाङसिङसामिनात्स्याः इति सूत्रं प्रति असिद्धत्वं नास्ति इति कथम् इति प्रश्नः। यतोहि तत्र अद आ इत्यस्ति चेत् तद्दृष्ट्या तत् नाभावविधायकं नास्ति। तद्दृष्ट्या यदि असिद्धत्वं तर्हि तत्र इनादेशः भवेत् किल इति प्रश्नः। किन्तु तत्र सूत्र आरम्भसामर्थ्यात्, so if you do टाङसिङसामिनात्स्याः, there is no point in doing namune. अतः सूत्रारम्भसामर्थ्यादेव तत्र तदपि न भवति. So all related sutras which have to interact or know each other will know each other in the context of angunas nabhava for others. Samyak. Agre sosum iti. Anybody wants to try? Deepa Bhagini. राम राम। हाँ, मया लघु उत्तरमेव लिखितं। चिन्ता नास्ति। तत्र पुंसोऽसुम् इति सप्तमाध्यायस्य प्रथमपादस्य नवाशीतितमं सूत्रं पदच्छेदः पुंसः षष्ठी एकवचनम् असुङ् प्रथम एकवचनं सर्वनामस्थाने इति इतोत्सर्वनामस्थाने इति सूत्राद् अनुवर्तते। अङ्गाधिकारः इति सकारान्तप्रातिपदिकविषये एव प्रवर्तमानम् असुङ्गादेशविधायकं सूत्रम्। नीत्वात् अन्तादेशः पुंसः सकारस्य स्थाने अस्ति।
लघुकौमुद्यनुगुणं सूत्रार्थः सर्वनामस्थाने विवक्षिते पुंसु सुं स्यात्। प्रथमैकवचने पुं स इति भवति। पुंसु सुम् इत्यनेन पुं अस् दुम्सुन् प्रत्ययात् निष्पन्नः इत्यस्मात् उगित्, तस्मात् उगिदतां सर्वनामस्थानीय धातोः इति नुमागमः। तान्तमः संयोगस्य इति दीर्घः सुलोपः संयोगान्तलोपः पुमान् इति रूपम्। सम्बुद्धौ अपि समानानि कार्याणि भवन्ति दीर्घं विहाय। अन्येषु सर्वनामस्थानेषु असुनादेशः नुमागमः दीर्घः नकारस्य नष्टापदान्तस्य झलि इति अनुस्वारः। पुमांसौ पुमांसः पुमांसम् इति रूपम्। बहु उत्तमं, सम्यक्। तावदेव अस्ति अत्र सूत्रे। तत्र अनुवृत्तिः, सूत्रार्थः, उदाहरणं। तत्र एकः विषयः अस्ति विवक्षिते इति, तत् कदाचित् वयं ज्ञानवर्धिन्यां पश्यामः। अद्य अस्तु, तत्र किञ्चित् प्रक्रियाभ्यासं कुर्मः। तत्र 9 पदानि सन्ति. So you can select any of these. There is a पर्याय पद. अयं शब्दः न, तत्र इदानीं विष्णुः इति चीयते चेत् विष्णोः किञ्चित् पर्यायपदं भवति, तस्य कश्चित् प्रत्ययः, तत्र प्रक्रिया वक्तव्या. Okay. So we have completed Halanta Pullinga, so we are all well versed in प्रक्रिया. प्रयत्नं कुर्मः, चिन्ता नास्तु। यदि न स्मर्यते, स्मरणार्थं पुनरावर्तनार्थमेव अयं प्रयत्नः। ये वक्तुमिच्छन्ति, if you have the hand symbol, you can raise. Some of them had raised at the beginning of the class, I think. If you don't, you can send in through chat. Okay. Okay. Veena Bhagini. नमस्ते भगिनी। अहम् अत्र किं चेतव्यं भगिनी? विष्णुः इति यदिच्छति तत् चिनोतु चेत्। अस्तु। You can choose any. इन्द्रः इति, इन्द्रः इति चितवती अहम्। तुरासाः भ्याम्। अस्तु, तुरासाभ्याम्। तुरासाड् इति भवति। होडः इति ढत्वं भवति। तदनन्तरं वावसाने इति चर्त्वं भवति खलु? अवसानं नास्ति। ढकारस्य डकारः कथं भवति? ढकारस्य ढकारस्य होढः इति ढकारः। तुरासाढ भ्याम्, ततः झलां झषोन्ते इति झलां झषोन्ते पदान्तत्वात् तुरासाड् भ्याम् इति भवति। तुरासाट् इति वापदान्तस्य इति। न, तत्र डकारः एव भवति। अन्यः कः विशेषः अस्ति तत्र? तुरासाड् सहेः षत्वं भवति सकारस्य, तदा तुराषाढ्भ्याम् इति रूपम्। सम्यक्। होढः झलाञ्जश्वन्ते सहे साडसः इत्यनेन षत्वं तुराषाढ्भ्याम्। सम्यक्। अपरमेकं चेतुं शक्यते वा मया? पश्यामः, अन्यान् पृच्छामः यदि केऽपि न सन्ति। धन्यवादः। राजलक्ष्मी भगिनी। नमस्ते भगिनी। अहं सूर्यः इति पदं चिनोमि। अस्तु। अर्यमन् ङि। यमन् ङि इ इति स्थिते अत्र अल्लोपः भवति। अल्लोपो नः इति अकारलोपे अर्यं नि इ इति स्थिते
अर्यं नि नक्वं भवति किं सूत्रम् अर्यं नि इति भवति अट्कुप्वाङ्गे वा रेफः अस्ति यकारः मकारः अतः अर्यम्णि इति रूपम् अर्यम्णि एकमेव रूपं वा अर्यमणि इत्यपि भवति वा विभाषा निश्योः इत्यनेन नि प्रत्यये विकल्पेन अल्लोपः अल्लोपाभावे णत्वे कृते अर्यमणि अतः अर्यम्णि अर्यमणि इति रूपद्वयम् विभाषा निश्योः विस्मृतवती चिन्ता नास्ति सम्यक् तत्तु आदौ बहुकालात् पूर्वम् अधीतम् मैथिली भगिनी वायुः वायुः प्रयत्नं करोमि मातरिष्वन् ङस् किमर्थं ङस् दत्तं बहु सुलभम् श्वन् सो मातरिष्वन् ङस् अस् भवति लैक् राजन् नो श्वन् श्व न श्वन् नास्ति अत्र जस्ट् लैक् मातरिष्वन् राजनिव भवति वा राजनिव भवति वा कः विशेषः अस्ति अत्र मातरिष्वन् नकारान्त अस्ति यज्वन् इति शब्दः आसीत् अस्तु श्व युव मघो नाम तद्धिते अत्र श्वशब्दः न अतः तस्य प्रयोगः न भवति तत्तु श्वन् शब्दस्य विषये एव मातरिष्वन् इत्युक्ते वायुः इत्यर्थः तत्र सः श्वन् शब्दः नास्ति अतः तन्न भवति सो यज्वन् इव भवति वा किमपि न भवति केवलं ऋत्वं विसर्गः तावदेव मातरिष्वनः इत्येव किमर्थं न भवति इति प्रश्नः राजन् शब्दे किं भवति राज्ञः अल्लोपः भवति अत्र कुतो न भवति संयोग न संयोगात् वकारान्त संयोगः श्व इत्यत्र श्व शकार वकार संयोगः अस्ति वकारान्त संयोगः अस्ति इत्यतः अल्लोपः न भवति मातरिष्वनः इत्येव रूपम् मातरिष्वा इति सुप्रत्यये प्रथमैकवचने अत्र मातरिष्वनः न कोऽपि विशेषः अस्तु क्षम्यतां भगिनी चिन्ता आफ्टर् अस्तु वंशीसुता भगिनी नमस्ते महोदय रुद्रः रुद्रः स्थाणु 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 लोकः नि तत्र उकारः उकारान्त शब्दः भवति किल तत्र उकारान्त पुल्लिङ्ग शब्दः अस्ति तत्र गुरुः एव भवति तत्र भवति तत्र विभाषा निश्योः इति कार्यं करोति तत्र क्षम्यतां भगिनि चिन्ता नास्ति गुरुशब्दस्य किं रूपम् गुरौ इति भवति गुरौ सूत्रम् अस्ति विस्मरणं जातं क्षम्यतां तत्र चिन्ता नास्ति का संज्ञा अस्ति अस्य उकारान्तशब्दस्य का संज्ञा भवति उकारान्त घी संज्ञा भवति घी संज्ञा भवति घेः घेर्निति इति सूत्रं घेर्निति इति चेत् गुणः अत्र किं भवति अच्चघेः
अच्छगेः सत्यं सत्यं तेन प्रकृतेः अकारः स्थान औ ङेः औ अच्छघेः इत्यनेन आदेशद्वयं प्रकृतिभागस्य अकारः प्रत्ययभागस्य औकारः औकारः भवति कार्यद्वयं भवति अच्छगेः स्थान औ ततः वृद्धिरेचि इति वृद्धौ स्थाणौ भवति स्थाणौ इति रूपं सम्यक् रुद्रः स्थाणु एव अस्ति स्थाणुः इत्येव स्थाणु रुद्र उमापतिः इत्येव सत्यं तत्रैव शब्दस्य अन्वयः अपि अभवत् अस्तु धन्यवादः हेमा श्रीधर नमस्ते महोदय प्रयतिष्ये अग्निः अग्निः शिखावत् शब्दः जस् प्रत्ययः शिखावत् अस् इति भवति अत्र अत्वसन्तस्य इति आगच्छति वा अत्र वत् इति अत्वसन्तस्य इत्यस्य कार्यमस्ति वा अत्वसन्तस्य च धातोः इति कुत्र प्रवर्तते सौ असम्बुद्धौ सौ एव प्रवर्तते अत्वन्तं सत्यं मतु प्रत्ययः शिखाः अस्य सन्ति मतु प्रत्ययः मतु प्रत्ययः अत्वन्तः एव किन्तु दीर्घः जस् प्रत्यये न भवति जस् प्रत्यये न भवति तर्हि एकनिमिषम् अत्र उगित् अस्ति इति कृत्वा उगितचां सर्वनामस्थाने इति भवति अतः शिखावन्त् अस् तर्हि तत्र केवलं मेलनमेव भवति शिखावन्तः इति नष्टापदान्तस्य झलि अनुस्वारस्य परसवर्णः सत्यं तत् नितरां मया विस्मृते मयापि तथैव आसीत् सर्वदा मम गुरुः मां वदति स्म सहजं विस्मर्यन्ते शिखावन्तः शिखावत् अस् उगितचां सर्वनामस्थाने धातोः इति नुमागमः शिखावन्त् अस् अनुस्वारः परसवर्णः ऋत्वविसर्गौ अतः शिखावन्तः धन्यवादः अग्रे यस् महालक्ष्मी भगिनी सुलभं भवति इति मन्ये वरुणः बहु सुलभम् अस्य सप्ताहस्य विषयः प्रचेतस् सु वेधस् शब्दवत् वेधस् इत्यस्य किं प्रथमैकवचने वेधाः एवं प्रचेतस् इत्यस्य दीर्घः कथं भवति अस् अन्ते अस्ति चेत् अत्वसन्तस्य च धातोः इत्यनेन सुप्रत्यये परे दीर्घः प्रचेतास् ततः अन्याभ्यो दीर्घस्ति फल् इत्यनेन सुलोभः प्रचेतास् संयोगान्तस् उत्वविसर्गे चतुर्षोरुः खर्वसानयोर्विसर्जनीयः प्रचेताः प्रचेतस्सु अत्वसन्तस्य च धातोः इति दीर्घः सुलोपः ततः ऋत्वविसर्गौ प्रचेताः इति रूपम् मैथिली रामस्वामी भगिनी चन्द्रः चन्द्रः सुधांशु ngस्
So ukaraha like guru. So Sudhamshu plus as guruhu. Ukarasya gunam Sudhamsho केन सूत्रेण गुणः का संज्ञा अस्ति अस्य उकारान्त शब्दस्य घी संज्ञा शेषज्ञ सखी तत् संज्ञासूत्रं घेर्ण्यति इत्यनेन गुणः सुधांशो अस् पूर्वरूपं भवति सम्यक् सुधांशोस् सुधांशोः ऋत्वेर्विसर्गे सम्यक् पूर्वरूपसूत्रं किम् I'm forgetting. ngसिङसोश्च इत्यनेन पूर्वरूपं घेर्ङिति इति गुणः ngसिङसोश्च इति पूर्वरूपं सुधांशोस् सुधांशोर् सुधांशोः सम्यक् ओके साइनव्य can you unmute yourself विष्णु विश्वभुज सु न श्रूयते विश्वभुज जकारान्तान् पुल्लिङ्गात् प्रातिपदिकान् सप्तमी बहुवचन विवक्षायां सुप्रत्यये परे चोः इति कुत्वे झलां जशोन्ते इति जष्ट्वे आदेशप्रत्ययोः इति षत्वे हरिच इति चर्त्वे विश्वभुक्षु सम्यक् बहु उत्तमं विश्वभुक्षु सो चोः कुः जकारस्य गकारः भवति जष्ट्वे तत्र षत्वं चर्त्वं सम्यक् okay last one anybody who hasn't tried and it should be easy because all the synonyms of Brahma I think were covered in yesterday's exercise. Yes, Kumaraswamy Mahoday. किमस्ति नमस्ते धातृ सु धातृसु ऋकारान्तः सो ऋदुशनस्फुरुगंसोनिः अचाञ्च इति अनन्नादेशः अनन्तरं सर्वनामस्थाने च सम्बुद्धौ इति दीर्घः अनन्तरं सुलोपः संयोगान्तसुलोपः दाता इति भवति संयोगान्तः नास्ति नलोपः प्रातिपदिकान्तस्य नलोपः प्रातिपदिकान्तस्य इति नलोपः सो धातन् सु अनङ् भवति ऋदुशनस्फुरुदं सोनेः साञ्च ततः सर्वनामस्थाने च सम्बुद्धौ इति दीर्घे धातान् स् सुलोपः हल्ज्ञादिना ततः नलोपः प्रातिपदिकान्तस्य इति नलोपः धाता इति रूपं सम्यक् I have one more question. Can I ask? Yes, please. अत्र ऋत्विक् ददृक् स्रग् इति सूत्रे स्रग् इति अस्ति अनन्तरं व्रश्च भ्रश्च सृज मृज धातु तत्र सृज् इति अस्ति भिन्नं भिन्नं धातु वा अथवा तत्र स्रज् इति विशिष्टः शब्दः इट इज नॉट द ओरिजिनल धातु सृज धातोः निष्पन्नः शब्दः तत्र स्रग् इत्युक्ते माला इत्यर्थः अग्रे स्त्रीलिङ्गप्रकरणे आगमिष्यति स्रक् इत्युक्ते माला इत्यर्थः स्रज् इति जकारान्त स्त्रीलिङ्गशब्दः सृज धातोः निष्पन्नः बट निपातन ऋत्विक् दधृक् इति निपातन सूत्रम् अतः तत्र परिवर्तनं
कृतमस्ति सृज इति ऋकारस्य स्थाने. So in that Amarakosha shloka you gave us, विश्वसृड् विधिः Vishwasrij, तत्र क्विन् प्रत्ययान्तः वा अथवा न, क्विप् वा? तत्र क्विन् नास्ति, क्विप् प्रत्ययान्तः एव. किन्तु तत्र क्विप् प्रत्ययान्तानां विषये अपि कश्चित् विशेषः अस्ति, अग्रे कदाचित् पश्यामः. किन्तु विश्वसृड् इत्यत्र तु तत्र भाष्यकारेण रज्जुसृड्भ्याम् इति प्रयोगः क्रियते. अतः तत्र व्रश्चभ्रश्च इति षत्वं झलाञ्जशोन्ते इति जस्त्वं तावदेव भवति. विश्वसृड् इति यत्र प्रयोगः अस्ति तत्र. अस्तु, धन्यवादः. किन्तु विश्वसृग् इत्यपि अस्ति तत्र विष्णुसहस्रनामस्तोत्रे एव विश्वभुग् विश्वसृग् इति विश्वसृग् कुत्वं कृत्वापि प्रयोगः दृश्यते. तत्र कथं कुत्वं कर्तुं शक्नुमः इत्यत्र सिद्धान्तकौमुद्यां किञ्चित् उच्यते. अग्रे कदाचित् तत् पश्यामः. अत्र तु कुत्वं नास्ति, षत्वं जष्ट्वं तावत्. सत्यं तत्र धातन् इत्यत्र अप्तृन् तृच् तृच्छन्तः शब्दः स्वसृन् अप्तृनेष्टृ त्वष्टृ श्रुतृहोतृपोतृ प्रशास्तॄणाम् इति परत्वात् किल तदेव अप्तृन् तृच् इति सूत्रेण. तत्र एकः प्रश्नः, शिखावन् जस् सर्वनामस्थाने सूत्रेण उपधा दीर्घः न भवति वा इति. अत्र शिखावन् नास्ति, शिखावत्. तत्र नुमागमे कृते शिखावन्त् इत्यस्ति, नकारान्तं नास्ति. सर्वनामस्थाने च सम्बुद्धौ इत्यनेन नान्तस्य उपधायाः एव दीर्घः विधीयते. अत्र शिखावन्त् तकारः अस्ति इत्यतः तस्य सूत्रस्य प्रसक्तिः न भवति. सम्यक्, चिन्ता मास्तु. The whole point of this exercise is that we should remember. बहुधा श्रमेण अधीतम् अस्ति, विस्मरणं प्राकृतिकम्. It's very, very natural to forget. As we move ahead, it happens. So we have to keep going back. तदा एवम् आवृत्तिः क्रियते चेदेव स्मरणे तिष्ठन्ति सूत्राणि प्रक्रियाश्च. अतः कर्तुं प्रयत्नं कुर्मः. इदानीम् अन्तिमः खण्डः. तत्र नुं विसर्जनीय षड्व्यवायेपि इति सूत्रस्य विषये गतवर्गे किञ्चित् काचित् चर्चा आसीत्. तद्विषये व्याख्यानेषु किञ्चित् लब्धम्. अतः तद्विषये किञ्चित् भवद्भिः सह संविभक्तुम् इच्छामि. नुं विसर्जनीय षड्व्यवायेपि इति अष्टमाध्याये तृतीयपादे 58तमं सूत्रम्. आदेशप्रत्ययोः इत्यस्मात् प्राक् इदं सूत्रं निविष्टमस्ति पाणिनिना. तत्र कः सूत्रार्थः दत्तः? एतैः प्रत्येकं व्यवधानेपि इण्कुभ्यां परस्य सस्य मूर्धन्यादेशः इति सूत्रार्थः. तत्र प्रत्येकं व्यवधाने इत्यस्य कः अर्थः इति काशिका वृत्तौ दीयते. नुमादिभिः प्रत्येकं व्यवाये षत्वम् इष्यते न समस्तैः. इत्युक्ते we have the nimitta, which is in or kavarga, and we have the sakara. These can be separated by a single letter, one of these, num or visarga or a shar letter, any one of these. Na samastaihi, not combined. Tena iha na bhavati nimse nimsvaha iti. तत्र उदाहरणं भवति. किमर्थम् एवं प्रत्येकं व्यवाये इत्युच्यते इति चेत् तत्र उदाहरणं प्रदर्शयति. निंसे निंस्वः. किमिदं? निसि चुम्बने इत्येतस्य एतद्रूपम्. अग्रे अत्र पश्यामः. निसि चुम्बने इति धातुः अस्ति. इकारस्य आनुनासिक्यम् उपदेशे जनुनासिक इत्यनेन इत्संज्ञा लोपः निस् इत्यस्ति. तत्र णोनः इत्यनेन धातोः आदौ विद्यमानस्य णकारस्य नकारः भवति, निस् इति भवति. इदित् अस्ति. ह्रस्व इकारः यदा
इत्संज्ञकः भवति धातौ तत्र इदितो नुम् धातोः इत्यनेन नुमागमः भवति तदा नि न स् निन्नस् इति जायते अधुना अत्र अन्य प्रक्रिया अस्ति लट्लकारः भवति तत्र थास् इति प्रत्ययः शप् इति विकरणः तस्य लुक् भवति द्वितीयगणस्य धातुः इत्यतः थास् इत्यस्य प्रत्ययस्य स्थाने से इत्यादेशः अतः निन्स् से अत्र से इति प्रत्ययः निन्स् इति धातुः अस्ति इदानीं नश्चापदान्तस्य झलि इति नकारस्य अनुस्वारः अत्र पश्यामः चेत् निम्स् से नकारः अस्ति इकारः अस्ति ततः नुमः अनुस्वारः अस्ति धातोः सकारः अस्ति ततः प्रत्ययस्य सकारः अस्ति नि म स से क्लियर सो अत्र इण् अस्ति सकारः अस्ति मध्ये वर्णद्वयम् अस्ति नुम् शर् किन्तु अत्र षत्वं न भवति किमर्थं सूत्रार्थः कः दत्तः प्रत्येकं व्यवधाने एकः वर्णः एव तत्र मध्ये भवेत् वर्णद्वयं वा त्रयं वा अस्ति चेत् सो अयं विशेषः अट्कुप्वाङ्नुं व्यवायेपि इत्यत्र एतैः व्यस्तैः यथासम्भवं मिलितैश्च व्यवधाने यावन्तः वा वर्णाः भवन्तु ते सर्वे तत्र अट्कुप्वाङ्नुंषु अन्तर्भवन्ति चेत् तत्र णत्वं भवति इत्युच्यते अत्र तथा नास्ति अत्र एक एव वर्णः मध्ये भवितुम् अर्हति अत एव प्रत्येकं व्यवधाये निसिचुम्बने इत्येतस्य एतद्रूपम् अत्र हि नुमा सकारेण शरा च व्यवधानम् अतः अत्र निम्से एवं निम्स्वः इत्यत्र भिन्नः प्रत्ययः इत्यादिषु न भवति इति काशिकाकारेण उच्यते दिस् इस् वन् पार्ट् प्रत्येकम् इत्यस्य किं प्रयोजनम् इति चेत् एवम् इदानीं इदम् अवगतम् इति मन्ये अत्र केऽपि प्रश्नाः सन्ति वा इन् दिस् पार्ट् वै he specifically says प्रत्येकं व्यवाये ओके इदानीम् अग्रे गच्छामः अस्माकम् अग्रिमः प्रश्नः आसीत् अयम् इदं कीदृशं सूत्रं विधिसूत्रं वा अधिकारसूत्रं वा इति प्रश्नः आसीत् किल सो इस् इट् स्वातन्त्र्येण विधिसूत्रं वा अधिकारसूत्रं वा इत्यत्र अस्माकं संशयः इदानीं यदि इदं सूत्रं स्वातन्त्र्येण विधिसूत्रम् इति चिन्तयामः लेट् अस् अस्यूम् नुम् विसर्जनीय शर्व्यवायेपि इस् एन् इण्डिपेण्डेण्ट् विधिसूत्र रैट् तदा किं भवति कः अर्थः सूत्रस्य अत्र किम् अस्ति अनुवृत्तिः किम् अस्ति इण्कोः इति अनुवर्तते अपदान्तस्य मूर्धन्यः इति अनुवर्तते सः नाम सकारस्य इति अनुवर्तते कः सूत्रार्थः तर्हि इण्कुभ्यां परस्य सस्य नुमादिभिः व्यवाये अपि षत्वं भवति इति सूत्रार्थः राइट सो if a sakara is preceded by in or kavarga those two are separated by num visarjaniya or shar tatra shatvam syat iti sutrarthah remember there is no visheshana to sasya here it is just sakara any sakara which is preceded by in or kavarga and separated by either num or visarga or shar will qualify for shatva here right तावानेव सूत्रार्थः इण्कुभ्यां परस्य सस्य नुमादिभिः व्यवायेपि षत्वं स्यात् इति सूत्रार्थः फलति we are assuming this is a स्वतन्त्र विधिसूत्र तदा किं भवति अत्रैव यदुदाहरणं दृष्टं निम्से इति नकारः अस्ति इकारः अनुस्वारः सकारः से सो अत्र अस्य प्रत्ययसकारस्य षत्वं न भवति इति उक्तं किमर्थं मध्ये व्यवधायक वर्णद्वयम् अस्ति इति अस्य सकारस्य कुतः न भवेत् यू हैव इन् कुभ्यां परस्य सस्य अनुस्वारेण नुमा व्यवधाने षत्वं स्यात् why can we not convert this sakara to shakara because
Here the Sutrartha just says inkubhyam parasya sasya numadibhihi vyavayepi shatvam syat. Prathama sakarasya ayam sakaraha dhatvavayavaha. That is why you have to remember this. Prathama sakaraha dhatoho avayavaha, dvitiyaha pratyayavayavaha. Pratyayavayavasya na bhavati madhye vyavadhayaka dvayam asti. Kintu dhatoh sakarasya kuto na syat. Why is it that we cannot convert the dhatu sakara? All the conditions are satisfied. Why? Because if we take it as a swatantra vidhi, we do not have adesha pratyayoho. That comes next. Agrima sutrena iva adesha pratyayoho iti uchyate. Asmin sutre adeshah bhavet pratyayavayavah bhavet iti nasti. Tarhi kutah na karaniyam iti prashnah bhavati. So this will be a problem. We cannot avoid shatva for the first sakara if we are taking this as a swatantra vidhi. Right? Atayeva tatra व्याख्याद्वये अयं विषयः परामृष्टः अस्ति. तत्त्वबोधिनी इति सिद्धान्तकौमुद्याः व्याख्यानम् अस्ति. तत्र एवम् उच्यते. आद्यसकारस्य, आद्यसकारः नाम सकारद्वयम् अस्ति. तत्र प्रथमः धातोः यः सकारः प्रत्येकं व्यवधानेपि. So it has only one separation only by the num. तथापि आदेश प्रत्ययावयवत्व अभावात् षत्वं न भवति. You cannot convert because it is neither adesha nor pratyayavayava. न च अत्र आदेश प्रत्यययोः इति अनुवृत्त्य भावात् नुं विसर्जनीय इत्यनेन धातुसकारस्य षत्वं स्यात् इति वाच्यम्. न वाच्यम्. We cannot argue that. Since adesha pratyayohu is not applicable, we are just saying num visarjaniya sharvyavayepi iti tasya swatantriyena vidhayakatva anangikarat. Num visarjaniya sharvyavayepi is not accepted as an independent vidhi. Apadantasya murdhanyah inkoho itivat num visarjaniya ityasyapi adhikara sutratvat. So he is very clearly stating this is not an independent vidhi, it is an adhikara sutra. So inkoho, apadantasya murdhanyaha, num visarjaniya sharvyavayepi, all three are adhikara sutras. The same thing, there is another vyakhyana, a very pramana bhuta vyakhyana called Laghu Shabdendu Shekhara by Nagesha Bhatta. It is again a very high level advanced commentary on Siddhanta Kaumudi. So saha api atra num visarjaniya iti sutre ayam api adhikaraha. Atayeva nimsva ityatra dhatoho sasya na anena shatvam. So he is very brief. He is just saying the same thing. Adhikara sutram asti ataha nimsva ityadishu dhatoho sakarasya shatvam na bhavati. So if we take it as a swatantra vidhi, in such cases it will be a problem. Therefore, we take it as an adhikara and the shatva is by adesha pratyayoho iti vyakhyaadvaye uchyate. Clear? Okay, atra samapayamaha. There is somebody who is asking for help. So whoever wants to stay can stay, others can leave. Tatra little project help. How do you find vyutpatti? Can you show an example how to search in kosha? Tatra vyutpattihi, how to look for it. I will show it. It's not only for this project, but in general, it's very useful to be able to find the vyutpatti of koshas, right? I mean, vyutpatti of any words. Let us say, for example, you can search in English. So, Vedhas iti shabdam svikurmaha. So, you look at this. So, Amara kosha will not give the nishpatti, right? The koshas which will give the nishpatti are 3. Okay, there were 2, but now there are 3 koshas in the Ashtadhyayi kosha website which will give the vyutpatti. One is the Vachaspatyam, right? So Vachaspatyam, Shabdakalpadrumaha and Shabdartha Kaustubhaha. These 3 are koshas.
Samskrita koshas, which will give the vyutpatti of the words. So if you look at Vachaspatyam, he says Vedhas Pullinga, right? Now he says V plus Dha. So V is the Upasarga and Dha is the Dhatu. Asun. So Asun is the Pratyaya. Generally, we should be able to guess a bit. That is, you should know Dha is a Dhatu. If you look at V, you should be able to recognize it as an Upasarga. So Asun is the Pratyaya. Okay, that is all he is giving. So if you look at Shabdartha Kaustubha, it is a Samskrita Kannada Kosha, but it has information in Samskrita. So he is much more clearer. So you can see here Nishpattihi iti dattva eva V plus Dudhai Dharana Poshanayoho Asihi Vedhadeshascha. He gives the Unadi Sutra number also. You cannot have it more clearer than this. Right? Nishpattihi ityeva dattva tatra tena upasargaha dhatuhu pratyayaha tatra sutra sankhya. So U always means Unadi Sutra. So if you go to the Unadi Patha and look at 4.224, you will find it. Right? Once you do this, since the biggest this of the website is that there is cross search, right? Here you will need to search for the Prathamanta. So Vedhaha. So Vidhayo Vedhacha. Asi is the Pratyaya. Vidadhati iti Vedhaha. 4.224. This is the same number which was referenced there. Right? So looking for Nishpatti is very, very, very easy. The only thing is, tricky thing is in koshas, sometimes you may have to look for Prathamanta, sometimes Pratipadika. Right? Shabda Kalpadruma, you can see here, Shabda Kalpadruma has entries which are Prathama Vibhaktyanta. So you have to look for Vedhaha here. So here again he is also giving this Vidadhati iti. V plus Dha plus Vidhayo Vedhacha iti Unadi Sutrena iti Asihi. So Asi is the Pratyaya by this. So that is how we look for this. So again, so if there is a confusion, as we saw, the Vachaspatyam said Asun, but these two koshas are saying Asi. Right? There may be this. That is why you need to use the cross reference. So if when we went to the Unadi Patha, right? So he is clearly saying Asi is the Pratyaya. So Vidhayaha Vedhacha. Again here 4.224. Right? So how do we know that? So just go to the Unadi Patha, because the sutra itself, Vidhayo Vedhacha, is not giving which Pratyaya. So you know it should be Anuvritti. You are all very familiar with this. Unadi Patha is very similar to Ashtadhyayi. Right? So you can see here. So before that, Ina Asihi, Mithune Asihi. Right? So in 4.222, he is starting a Pratyaya called Asi. Right? So the same thing is getting Anuvritti. So all these are Asi Pratyayantas. So that is another thing. Always refer, cross-refer and verify. Because there are two things. One is it's not about the kosha itself. Any online reference has possibilities of, typos, some kind of an error. Right? So always we should try to cross-refer and see. So if it gives an Unadi Sutra number, go to that Unadi Sutra and see what it says. Or look in multiple koshas and get the Nishpatti. Right? Hope this is clear. So what you do is go to ashtadhyayi.com and look for any Shabda. Say what other Shabda you want. Say let us say Pums. Right? Go to see if it says no results. In Unadi Patha, there is no result, right? So you have to click here on the left and go to the Koshanvesha, right? You have to look for Kosha. So this Makara is not there. So usually, as we know, they give with the Anuswara. Normally, it is only for Prakriya we write Makara, but otherwise it is Anuswara. So if you see here, so Parakshane Dumsun is the Nishpatti. Right? And Unadi Kosha, the Unadi Sutra 4.177. So
we can go to Unadi Patha. So Unadi will not show this. We need Puman, Prathamanta. Right. So here, Pater Dumsun 4177. That is the one which is giving Puman. The other references of Puman are not the word itself. It just means it is pulling a shabda. Okay. So, but the sutra, since we have the sutra number, go to that sutra and you will be able to find it. Okay. Any other question about this particular thing? So if it is a gadyam, a sentence is as long. You can just take the last word. Right? As in, if it is a long compound word, for prakriya or for this, just take the last component, because that is the one for which you have to write the prakriya. Antimaha shabdaha svikriyate chedalam. The last uttarapada of the samasa. Vyutpattihi nishpattihi anayoho kaha bhedaha. No bheda as such. Okay. So vyutpatti and nishpatti are the same. For this context, it's the same. Yes, I know. नास्ति तत्र समस्तपदस्य नासीत् किन्तु तत्र हर्षचरिते द्वित्रिपुटानि तत्र एकं वाक्यमेव गच्छति तत्र पूर्व वाक्यं लेखितुं वा आमाम् अन्ते दीयते चेत् धन्यवादः. So the last question, we are coming back to the Num Visarjaniya Sharvyavayepi. So there's a question which says both sutras are in Tripadi. Even then the Parasutra is seen. See, Tripadi, what will an Adhikara Sutra do in Tripadi if it is, the Parasutra is Asiddha? If Inkoho, Apadantasya Murdhanyaha, Num Visarjaniya, if all these are, we treat them as the last sutra, there is no point in them being an Adhikara. So Purvatra Siddham or Asiddhatva does not apply to Utsarga Apavadas. It does not apply to Adhikaras. So for an Adhikara Sutra, you cannot say that the Uttara Sutra is Asiddha. The Adhikara itself becomes pointless. So the Adhikara obviously knows the entire range, and Adhikara doesn't do anything by itself. Right. So there is no Vipratishedha here. Visarjaniya Sharvyavayepi has no karya by itself. It does not operate at all. Agre tasya adhikritya adesha pratyayoho ityanenaiva shatva vidhanam bhavati iti tatparya. Okay. Yes, Leena Doshi. Bhagini, if the word is originally Napunsakalinga, but it in Samasa it becomes Pullinga, then how should we treat in the project? As the Samastapada, whatever is the Linga of the Samastapada. Okay, so we have to take that say entry into Pullinga only. Yes, it is Pullinga Shabda. That is the one which is used. The Napumsaka form may be totally different. So you have to take whatever is the Linga of the final as the Samastapada. Only for writing, I mean, if it's a long Samastapada, you can cut out the previous ones and take the last part. But for the Linga, Vachana, everything, it is whatever is for the Samastapada. Okay, we'll stop here. We will upload the summary of chapter 10 this week and also the chapter exercise and assessment. So as always, next week, there is no class, live classes. So next Friday, we will upload the next chapter, right? We will start with the 11th chapter, which is Trilinga. So Agrima Shukravasare Aropanam Bhavati. So next week, there are no live classes. We will get the new videos next Friday. Today, you will get the summary video and the exercise and test of this chapter. येनाक्षर समाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नम्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयं नत्वा सरस्वतीं देवीं शुद्धां गुण्यां करोम्यहं पाणिनीयप्रवेशाय लघुसिद्धान्तकौमुदीं